Асхыс аймааның администрациязы неделя сай тестегі чыылығларында ол-пу хорадығларны чабызар оңдайларны тілепче. Анзы пілдістіг, оларның бюджеттері 30 ла процентке пос парызынаң толдырылча, пасхазын республика пирче. Мындағ оңдайда чылны ипти тоозыбызарға ахча читпин парған. Пазанаң Пуланнығ кӧл аал чӧптерінде сентябрь ай ӱчӱн чыл ахчазын тӧлебин салғаннар. Республика нинҷе пар кӱзінең хабазарға кӱстенче. Иди пӱӱл Асхыс аймаана 66 азыра миллион салковай полызығ кӧріл парған. Сах андағ дотация пиріп, ікі аал чӧбіндегі алымнарны чабысханнар. Че ол полызығ сентябрь айдағы ла сидіктеністерні пӧгібіскен. Чыл тоозылғанҷа тізең, ам даа 3 ай хал парды. Аның ӱчӱн піс Ағбанда пятница чыылысхабыс прайзы. Значит, правление иртіргебіс Ассоциация муниципальных образований пістің республикада. И, значит, пістің сығар килгебіс обращение Коноваловха и паза Сыгашевха. И копия піс, значит, ниме, Меняйло, постпред Республики Хакасия. Піс анда прай чоохтап пиргебіс, анда пас салғабыс, хайдағ пістің проблемалар пар, и ниме идерге кирек,